Makinchik altoman uqarisun hinaspa nisunchik. De acuerdo a la palabra, Mateo capítulo 9, versículo 6. Aleluya, gracias, kachun Señor hermano. Padre nuestro que estás en los cielos, Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, santificado sea tu. Alaba, hermanos. Padre nuestro que estás en los cielos, Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, santificado sea tu nombre. Venga tu reino, hágase tu día, el pan nuestro de cada día, danos de hoy a todos los danos de hoy a todos los. Sí, Señor, gracias. Hay un ministerio de alabanza, canal de bendición para los que operan. Santo, santo, alabe, hermanos. Santo, santo, santo es el Señor. Santo, Santo es el Señor, Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Aleluya, Dios. El que ha de volver, fuerte, fuerte, el que ha de volver. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Alaben, hermanos, al Señor. El que era, el que es, el que ha de volver. El que era, el que es, el que ha de volver. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Es Jesús. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Tú eres el que ha de volver. Tú eres, tú eres. Ya voy a decir las palabras, hermanos. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Santo Dios. Santo es el Señor, el Dios Todopoderoso. Sí, Señor, gracias. Alaba, hermanos. Sí, Señor, gracias. Tú eres Padre. Aleluya. Sí, Señor. Aquí celebra esta. Misericordioso Padre, rimapayaykuwaykuya, kay urqupi, taytay, hampuniya rimari, kuyasqayki wawaykikunaman, papay kuyakuwaspaykikum qaqchakuwankiku, kuyakuwaspaykikum rimapayawankiku, kuyakuwaspaykikum advertiwankiku, chaynam kuyakuq taytaqa. Gracias Padre, kunan yasimiyman churaykuy, kay poderoso atiyniyuq palabraykita, taytay uyariy munaq wawaykikunapaq. Kananmi qampa sutikipi rimarisa atiyniyuq poderniyuq palabraykita, Padre, gracias. En el nombre de Jesús de Nazaret, en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Santo es el Señor. Tiyaykuy wawqi paniykuna. Tiyaykuy, tiyaykuy. Amados hermanos, uyarimuway. Cuando huk tayta nispantaq rimapayan. A ver, ima nispantaq rimapayan, apurawman hermanos. Tiyaykachispanmi allin taytaqa manam rumitachu hapin, manam kaspitachu hapin, manam chukchanmanta aysanchu. Inteligente taytaqa tiyaykachispanmi, ¿sabes qué, hijo? ¿Sabes qué, hija? Mana munanichu kayna ruwanaykita. Ñuqaqa munani kayna kanaykita. Si kayna kanki hinatinqa kusikusaqmi, yanapasqaykim, gloria a Dios, bendecisqaykim, ñuqam kasaq qampa, qanraykum sacrificakusaq. Pero si mana kasuwatikiqa, con dolor de mi corazón castigasqaykim, chikutirusqaykim, corregiykusqaykim, ninchu manachu? Achay, chay correccionmi, amados hermanos, ñuqanchikpaq kay tarde. Chaymi taytanchikpa palabran nin, gloria a Jesucristo, aleluya. Viene de lejana tierra y los postreros de los cielos Jehová y los instrumentos de su ira para destruir toda la tierra. Karu, karu llaqtamanta, huklaw planetakunamanta, huklaw, gloria a Dios, Tayta Diospa instrumenton, Tayta Diospa piñakuynin, Tayta Diospa unanchasqankunam kay allpata destruyinqa, amado hermano, runapa huchanmanta. Uyariy, amado hermano, manam toda la vidachu kayna tiyakuy kanqa, kayna kawsay kanqa, kayna mikukuy kanqa, kayna Diospa palabran uyariy kanqa. Hamuchkanmi Tayta Diospa piñakuynin kay allpa pachaman, kuyasqay wawqi. Churinkunata primero salvaykuwananchikpa rimapayawachkanchik palabranta, siervonkunata pusamuspa, chayachimuspa, gloria a Dios, purisqaykipi, maypipas llankasqaykipi, viajasqaykipi, radiontakama, televisionnintakama, Diospa palabran predicasqa kachkan, uyakunapaqmi tanto tiempo cristiano, amado hermano, unay wata cristiano, manaraq cambianraqchu, hinallaraq, amado hermano, vidan kachkan, hinallaraq rimaynin, hinallaraq comportakuynin, hinallaraq taytanchikta waqachichkan, paykunapaqmi kay piñakuy chayamuchkan, wawqi pani. Viene de lejana tierra, de los postreros de los cielos, gloria a Dios Jehová, y los instrumentos de su ira para destruir toda la tierra. Manam nichkanchu huk partellata nichkanchu, kay Diospa piñakuyninqa hamuchkan entero mundomanmi, mana maypi escapanaykipaq kanqachu. Si qan ninki kaymantash pasakusaq Lima llaqtaman, pasakusaq huklaw paisman, gloria a Dios, mayman ritikipas chaypim kanqa Diospa piñakuynin, wawqi paniykuna. Chaymi pay nichkan, imakunataq chay Diospa instrumento. Amados hermanos, qawaritinchikqa achkam kakuchkan instrumento. Uno de ellos, en libro Salmos capítulo 135, versículo 7. A ver, salta chaykurusunchik. Libro de Isaías, no, libro de Salmos 135, versículo 7. Kaynata nin, hace subir las nubes de los extremos de la tierra. Hace los relámpagos para la lluvia, saca de su depósito los vientos. Aleluya. Mira, hermano. Hace subir las nubes de los extremos de la tierra. Gloria a Dios. Hace los relámpagos para la lluvia. Saca de su depósito los vientos. Pitaq kay puyukunata altoman huqarin yakuntinta? ¿Ah? Kikillan. Tayta Diospa atiynin, hermano. Tayta Diosmi huqarin yakuta. No sé cuántas toneladas de agua. Achka, achka yakutam huqarin wak puyu. Amado hermano, y wak Tayta Dios kamachimutin kacharimun. Gloria a Dios. Y chaynallataq paymi kamachin llapa rayukunata. Relámpagos. Tayta Diospa makillanpi kachkan wawqi paniykuna. Castigananpaq. Chaykunawanpas Tayta Dios castiganqa. Maymantataqsi hurqumun wayrata. Yacharankichu wayrapa depositon kasqanta? Wasikipi kanchu imapas waqaychakunaykipaq depositoyki? Imapas guardanaykipaq ya, taqikunaykipaq ya. Chaynam kachkan Tayta Diospa, no sé, kay allpa ukunpichu, yaku ukunpichu, mar quchapa ukunpichu, no sé, pero hay depósito, chaypim depositasqa kachkan huracanes. Hawariranchikchu kay pasaq killakunapi, México llaqtapi imataq pasakura? Noticiata hawaranchikchu? Imaynataq chay llaqta quedara? ¿Ah? Totalmente desastre. Ah, llama machu machu carrokuna, camionkuna, juguete hina apasqa karqa, amado hermano. Achka achka runa wañuykun chaypipas. Chaynam Tayta Dios kamachimutinqa wayrapas hatun hatun fuerzawan lluqsimuspan, amado hermano, depositonmanta Tayta Diospa kamachimusqa llaqtakunata destruinqa, tukuy imata apanqa, wawqi paniykuna, a su nombre. A su nombre. ¿Ya? Relámpagos. Tayta Diospa, gloria a Dios, pararimutinqa llipllaqkuna lluqsimun. Ah, gloria a Dios, Tayta Dios kamaykachimutinqa wañurachisunkimanmi. Huk kutipi, ya unaychaña, Ayacucho llaqtapi Huamanga, exactamente por Huamanguilla creo, ha salido por periódicos, ha pasado, radiontakama pasarqa, huk hermanallanchik chiriyasqa hermana, gloria a Dios, kayna, normal achikyaruspan, gloria a Jesucristo, ovejachanta michiq risqa, hinaspan kuyasqay wawqi paniykuna, mediodiata, más o menos las 2 de la tarde para las 3, kutimuchkasqa, qunqayllamanta puyu rikuriramun, hinaspan rayuntin, nada inti intipi wawqi paniykuna, rayo umachampi apanman kasqa agujata, chay sombrerumpi. Chayman pegaramuspan, hapiramuspan wañurachin ovejankunapa qipanpi. Mira, amado hermano, chiriyasqa kachkatin, hukmanyasqa kachkatin, yanqataq Tayta Diosmanta rakikuruspa purichkatiki, Diospa piñakuynin makin hayparamusutiki, amado hermano. Kayqa corregikunaykipaqmi, kayqa wanakunaykipaqmi, kayqa cuidadowan purinaykipaqmi, amados hermanos. Amén. Amén. Uyarichkankichu? Ya? Mana uyariyta munaspaq manam ñuqapa problemaychu. Preocupakunim ñuqapas, maycha munachwan llapallanchik pasakuyta, ñuqapas munachkanim escapayta Diospa piñakuyninmanta. Haykataq munan escapayta? Entonces ganaswan ya uyari, ganaswan uyarispa ya decisionta tomay, haykapikamataq kayna kanki. Temprano imatataq predicaraykichik, imamantaq hamuranchik? ¿Ah? Lavakunapaq, chuyanchakunapaq, kaymanta limpio kutinapaq, chaynapi Diospa atiynin qawanapaq, wawqi paniykuna. Huk hermanollanchikpas chiriyasqa chaypas manaña iglesiaman risqañachu, pero radiota uyarisqa, gustasqa, siempreraq sientesqa sunqunpi, pero manasá riyta munanchu esposallantaña, riychik, riychik, nispan, amado hermano, pero siempre radio evangelicota uyarisqa, hinaspan tarde samaykaramuspan, camanpi cenaykuspan qarillaqa chaypi waqtipaykuchkasqa. Hinaspan radiota uyarichka ventanachanman churaykusqa, amados hermanos, ventananman churaykutin, para qallaykamusqa, rayo qallaykamusqa, kamas radioman hapiramun, hinaspa payman hapiramun, hina camanpi wañurachin rayo. Uyarichkankichu, hermano? Purichkatikichu, kusisqa richkatikichu. Amado hermano, chiriyasqa kachkatikichu, piñanakuruspa kachkatikichu, Diospa piñakuyninqa hayparamusunkimanmi. Ama, amado hermano, hukmanyaychu, ama chiriyaychu, amaña descuidakuychu Tayta Diosmanta. Tayta Diospa, gloria a Dios, kutimunan cercapim kachkanchik, wawqi paniykuna. Amén. Uyarichkankichu? Son instrumento de Dios. Manam chayllachu, wawqi paniykuna, achkam kakuchkan instrumento. Chaymi kay Isaiaspi nin, chaykunata yuyarispayá, gloria a Dios, nin Diospa palabran. Isaías 13, 6pi, gloria a Dios, kutirichaykusun. Aullad porque cerca está el día de Jehová. Vendrá como asolamiento del Todopoderoso. Por tanto, toda mano se debilitará y desfallecerá todo corazón de hombre. Chaypim, amado hermano, maynaña qhari qhari runapas katkatatayta qallaykunqa Diospa piñakuyninta qawaykuspan. Amado hermano, wachakuq warmipa nanayninmantapas más, más nanaysi kanqa, más desesperacionsi kanqa, imaraq kanqa chay punchaw Diospa piñakuynin chayamutin. Qawarisunchik huk librokunata mejor. Gloria a Dios. A ver, vamos. El mismo Isaías, capítulo 24, versículo 20. Libro de Isaías, capítulo 24, versículo 20. Temblará la tierra como un ebrio y será removida como una choza y se agravará sobre ella su pecado y caerá y nunca más se levantará. Dios mío. Temblará la tierra como una común. Imaynataq sinka runa katkatatan? Hawkachu sumaqtachu sayan? Rikurankichu sinka runata? Fuerte sinka runa. Wichiykuspan yaqachu hatariyta atin? Achaynam kay mundo kanqa destruisqa. Como una choza. Gloria a Dios. Katkatatanqa Diospa piñakuyninwan. Terremotowan ya. Hatun terremotokunam hamukuchkan, amados hermanos. Diospa piñakuyninwanmi chaykuna hamunqa. Wawqi paniy, chaymanmi apawachkanchik sapa punchaw. Chaymanmi acercaykuchkanchik. Hawkam kunan tiyakuchkanchik, pero chay punchaw chayamutinqa manam kayna hawka tiyakuy kanqachu. Hatun desesperacionmi kanqa hatun llaqtakunapipas, taksa llaqtachakunapipas, wawqi paniy. Chaymi nin, temblará la tierra como un ebrio, y será removida como una choza y se agravará sobre ella su pecado y caerá y nunca más se levantará. Runapa huchanmanta, por el pecado del hombre, mana kasukuq, a gloria a Dios, mana kasukuq llapa runakuna, aún ahora mismo, amado hermano, iglesia ukupi kakuchkan huchallikuy, wawqi paniykuna, aparentemente danzachkanku, aparentemente michapas predicachkanikupas, wawqi paniykuna, pero manam chiqap cambio kanchu. Aschachallam chiqap Dios maskaqkunaqa. Gloria a Dios por haber multiplicado la maldad, el amor de muchos. ¿Dónde? ¿Ya? Iglesia ukupim manaña kanñachu kuyakuy, manañam kanñachu sientinakuy, manañam kanñachu, amado hermano, Dios kuyay, amado hermano, manañam kanñachu chay hatun hatun kuyakuy, chay siente. La maldad se ha multiplicado, ahora está dentro de la iglesia. Iglesia ukupim chiqninakuy, peleanakuy, mana allin hawanakuy. Oh, gloria a Dios. Amén. Uyachankichu? Maypitaq chayta nichkan? No, está en Mateo. Mateo 24, 12. Por haber multiplicado la maldad, el amor de muchos. Mana mundopiñachu, iglesia ukupiña maldad kakuchkan. ¿Ah? Amado hermano, ¿qué está pasando con el pueblo? Imataq pasachkan Diospa llaqtanwan? Imaynanpim chiriyakuchkan iglesia? Imaynanpim manaña Diospa presencian kanñachu? Imaynanpim manaña, amado hermano, kasukuy kanñachu? Más puñukuyllaña, desalientollaña, aburrikuyllaña, Diospa palabranwanpas manañam qunqurakuytapas en realidad munankuñachu. Pero kay Huaman Huancavelica lugarpi algo admirable. Kaynaña chiripipas, ñayqapas, wakwa parapipas, amado hermano. Pero Dios kuyasqanchikrayku, esfuerzakuspa taytanchikta uyarispanchik, kasukunanchikpaq, wawqi paniykuna preparakuchkanchik. Amén. Amén. Así es que valoray kay ruwasqaykita. Ama yanqachu kachun kay urqupi kasqayki, chiripi kasqayki, tukuy imata dejaykuspa hamusqayki. Kayta valoraspa ya chiqapta wanakuy, arrepientikuy, librasqa kanaykipaq wawqi paniykuna. Gloria a Dios, aleluya, santo. Chaytam kay taytanchikpa palabras nin 21. Acontecerá en aquel día que Jehová castigará el ejército de los cielos y en lo alto y en los reyes de toda la tierra, sobre la tierra. Y serán amontonados como se amontona a los encarcelados en mazamorra, mazmorra, y en prisión quedarán encerrados y serán castigados después de muchos días. Mira, amado hermano, manam huk punchawllachu kay kanqa. Muchos días. Uyariy sumaqta wawqi paniy. Kay terremotokuna pasatinsi, llapa runakuna carcelasqa hina quedanqa. Desesperasqa quedanqa. Hatun, hatun, hatun sasachakuypi quedanqa. Kaykunata uyarispaymi, qawaspaymi, amados hermanos, yuyaymanani, piensarini, imaynanpitaq runakuna carcelasqa hina kanqa. Yuyaymanarini, amado hermano, kay urqukuna suchunqa hinati, Diospa atiyninwan, llapa, llapa carreterakunan tapakunqa, llapa postikunan wichinqa, llapa chay allpan ukuq riq, llapa chay tuberías, caños, chaykuna pakikutin, manam yakupas kanqachu, manam, amado hermano, carreterapas kanqachu, manam mikuy yaykumuqpas kanqachu, manam lluqsinaykipaqpas kanqachu. Chaypim puntata hina chakiwan runakuna escapanqa chakrakunaman, imaynam kay unquy chayamutin, carcelasqa hina karqaku, llaqta ukupi escaparqaku, chakikunawan tutakuna escaparqaku, llaqtamanta lluqsirqaku chakrakunaman, chaynam runa carcelasqa tarikunqa Diospa piñakuynin chayamutin. Manam fácil punchawchu kanqa. Tukuy imapas chaypiqa wicharikunqam. Preciollañam kanqa. Rantikuqkunapas tukuy imanta wichqaruspam manam rantikuyta munanqakuchu. Chaymi wañuchinakuy kanqa, asaltanakuy kanqa, hichunakuy kanqa. Aswan mas sasachakuy punchawmi hamuchkan, wawqi paniy. Yuyaymanariy, piensariy. Chay punchawmanmi richkanchik. Haykapichik chayqa, pastor? Tayta Diospa palabranmi nin, si kaykunata qawankichik hinatinqa, chay tiempopim ñuqapa kutimunay kanqa nin. Esa generación, última generación. Mira, qawasunchik huk librotawan. Libro de Apocalipsis. Vamos. Libro de Apocalipsis, capítulo 16, versículo 18. Aleluya, santo. Libro de Apocalipsis, Diospa palabrantam qawachimuchkayki, imakuna hamusqanta, wawqi pani. 16, 18. Entonces hubo, 17 manta liykusunchik. El séptimo ángel derramó su copa por el aire y salió una gran voz del templo, del cielo, del trono diciendo: hecho está. Entonces hubo relámpagos y voces, truenos, un gran temblor de tierra, un gran temblor de tierra, un terremoto tan grande, escucha bien, un terremoto tan grande cual no hubo jamás desde que los hombres han estado sobre la tierra. Wow. Hermano, un terremoto. Runapa kasqanmantapas manas chayna kasqachu. Runa existisqanmantapas manam chayna terremoto karqaraqchu. Llumpa llumpay hatun hatun terremotom kay kachkan, hermano. No sé cuántos grados. Hermano, Lima llaqta profetizasqa kachkan. Tremendo terremoto. Están anunciando. Manam kaytaqa evangélicochu anunciachkan. Huchasapa runa. Cualquier momento, si eso pasa, Lima desaparece más de la mitad. Diospa piñakuyninwan wawqi paniykuna. Tsunamis, maremotos. Chaytam kay Diospa palabran niwachkanchik. Un gran terremoto. Manam jamás chayna kasqachu. Manam kayqa taksa terremotochachu. Manam kayqa taksa chaspikuyllachu. Gelatina hinam kay mundo katkatatanqa, amados hermanos. A su nombre. A su nombre, uyarichkankichu. Hinaya puñukuchkay, hinaya chayna kachkay, rebelde, mana entiende muna, kayta uyarispa preparakuy, kayta uyarispa, amado hermano, manchakuyllamantañapas kasukuy Tayta Diosta, icharaqpas escaparuwaq. Si justo runa sasa sasata salvakunqa, maypitaq salvakunqa munaspallan Tayta Dios sirviq runa. Si chuya runapa, esfuerzakuq runapa, ayunaq runapa, sasa sasata Diospa misericordianta haypanqa. Hinatinqa maypitaq chiri chiri sunquyuq haypanqa Diospa kuyapayakuyninta. Hermano, yuyaymanari, piensari, ñam akllasqaña kachkanki, ñam qayasqaña kachkanki hanaq pachapa, hanaq pachaman riq ñanpiñam kachkanki. Amado hermano, amaña samarispa, amaña sayarispa, avanzay, chuyanchakuy sapa punchaw, wanakuy sapa punchaw, chaynapi Diospa misericordian haypanaykipaq. Amén. Amén paskanñachu allin. Gloria a Dios, bendición paq nisqa ichaqa. Más mejor bendecisqa kaykinikimantapa, sano kaynikimantapa, salvación hayparuniykim kachkan más importante wawqi pani. Piensari salvacionnikipi. Está para cualquiera. Manam payqa munanchu chullallapas pierderunanta, manam kaymanta pasakunanta munanchu. Payqa munachkan llapallanchiktam salvaykuyninchikta. Amén, hermanos. Kachun pipas, wakchapas, apupas, yachayniyuqpas, mana yachayniyuqpas, solamente kasukuchun Diospa palabranta, rurayman churachun Diospa palabranman hina kawsachun, hinatinqa salvum kanja. Aleluya. Chaytam nichkan la gran ciudad. 19. Y la gran ciudad fue dividida en tres partes. Y las ciudades de las naciones cayeron. Y la gran Babilonia vino memoria delante de Dios para darle el cáliz del vino del ardor de su ira. Gran ciudad. Amado hermano, hatun hatun llaqta. Gloria a Dios. Fue dividida y partida. Machu machu llaqtakuna. Kunanqa, amado hermano, machu machu edificiokuna kakun. Chaykunam kanqa destruisqa Diospa piñakuyninwan. Arruinasqa, chiqichisqa. Kunanmi runakuna ruwachkan antisismo tukuy imakunata, manam resistiyta atinqachu Diospa piñakuynin chayamutin wawqi pani. Hatun hatun manchakuypaq, gloria a Dios, Diospa piñakuyninmi hamuchkan, chaypim allwanqa runa, allqupa allwanantam runa chaypi allwanqa. Sofonías libropim nin, allwayllañam chaypiqa de tumulto, de gloria a Dios, tutayayllañam kanqa, hatun desesperacionllañam kanqa chay punchawkunapiqa. Runakunam kaypi chaypi qaparkachanqa, oh gloria a Dios, Diosta mañakuspan, pero manañam Dios uyarinqakuñachu paykunata. Uyarichankichu? Kunanmi Tayta Dios runata rimapayachkan kuyakuywan. Kunanmi Tayta Dios qayachkan pitapas salvaykunanpaq, yanapaykunanpaq, amados hermanos, pero chay punchawpiqa manam pitapas yanapanqañachu, pitapas salvanqañachu. Gloria a Dios. Necesito, mamá, gracias. Uyari, liykapamusqayki. Mira, nada brevellapim predicamuchkayki. Kaynata nin Diospa palabra, mira. Libro de Proverbios, capítulo 1, versículo 24, kaynata nin, adelante, man. Gloria a Dios. Por cuanto llamé y no quisiste huir, extendí mi mano y no hubo quien atendiese. Kunanmi Tayta Dios makinta kichaykuspan llapa runata qayachkan pitapas wawqi paniykuna. Imaynata Señorninchik Jesucristo wañurqa? Rimamuychik ya llapa Biblia liyiqkuna. Imaynataq wañurqa? Iskaynin brazonta chay brazon kachkan kichasqaraq pipas pawaykuy munaqpaq. Chay brazonmi, iskaynin brazonmi kichasqa kachkan chaskiykunanpaq. Chaytam nichkan, por cuanto llamé y no quisiste oír, extendí mi mano y no hubo quien atendiese. Manamá uyariyta munankuchu, atiendeyta munankuchu Diospa palabranta. Chiste kaptinmi, imapas broma kaptinmi, hermanokunata qayaykuspay kayta imatapas ruwachiyman, chaymi ichaqa kunkantapas chutarispan llama hina qawamunman. ¿Verdad? Bromata ruwachitiyqa chaytam ichaqa qawamunman. Chaymi ichaqa puñuytapas wikaparunman. Pero manam asichiqnikichu hamurani, aswanqa Diospa palabran willaykuqnikim hamurani. A su nombre. A su nombre, hermano. Nin 25pi, sino que desechaste todo consejo mío y reprensión no quisiste. Diospa palabrantam qan rechazaruranki, puñukuspayki, mana uyarispayki, mana atiendispaykim, qan despreciarqanki nin. 26. También yo me reiré en vuestra calamidad y me burlaré cuando os viniere lo que temís. Achaypim manchakuyniki punchaw, qaparkachasqayki punchaw, achaypim ñuqapas asikusqayki nin taytanchik. Manam ñuqachu nichkayki. Qaway ñawikiwan, kichay Diospa palabranta, chaqaya chaypi Tayta Dios nichkan, kunanmi qayachkani, kunanmi rimapayachkayki nispa. Estamos en libro Proverbios capítulo 1, versículo 26, 27 nin kaynata. Cuando viniere como una destrucción, va a venir como una destrucción lo que temís y vuestra calamidad llegare como un torbellino, cuando sobre vosotros viniere tribulación y angustia. Entonces me llamarán y no responderé. Me buscarán de mañana y no me hallarán, por cuanto aborrecieron la sabiduría y no quisieron el temor de Jehová. Uyarichkankichu, hermano? Ajá, chay punchawpim Diospa piñakuynin chayamutin chayraq runa kay urqukunaman chayraq kunan awak urqupiqa Tayta Diosmi milagrota ruwara qispiruspay ayunamusaq waqamusaq achaypiq manañam uyarisunkiñachu Tayta Dios. Kunanmi ichapas hamuwaq. Kunan kachkan kaqaya hamunaykipaq, ayunanaykipaq, Dios maskanaykipaq, Diosta qayakunaykipaq. Kunanmi Tayta Dios uyarichkan, kunanmi Tayta Dios contestachkan, kunanmi Tayta Dios salvachkan. Pero piñakuynin horapiqa manañam tuta tutamanta maskatinpa, tuta tutaykunankama maskatinpa, qunquranpa puritinpa, chaypiqa manañam uyarinqañachu. A su nombre, hermanos. Diospa palabranmi chaynata nin, wawqi pani. Chaymi nin 30pi, ni quisieron mi consejo y menospreciaron toda reprensión mía. Comerán del fruto de su camino y serán hastiados de su propio consejo, porque el desvío de los ignorantes los matará y la prosperidad de los necios los echará a perder. Kunanchik apuyayta runa maskachkan. Tayta Diosta dejaykuspa, Tayta Diosta qunqaykuspa, qullqipi, negociopi, tukuy allinmi chaykuna, allinmi trabajayniki, allinmi imapas ruwakuyniki, gloria a Dios, pero manam chaychu salvasunki, manam chaywanchu hanaq pachaman chayanki. Tayta Dios maskasqaykiwanmi, Tayta Diospaq tiempo hurqusqaykiwanmi, arrepientikuynikiwanmi, santificakusqaykiwanmi hanaq pachamanqa chayasunchik. Solo lo limpio corazón. Solo de limpio corazón. Limpio sunquyuqkunalla, chuya sunquyuqkunallam Tayta Dios tarikunqa. Hacha sunquyuqkunaqa manam. Manam, amado hermano, menosta piensay. Así es que chaypaqmi Tayta Dios rimapayachkasunki. Kutirisunchik kay, gloria a Dios, estamos en Apocalipsis 16. 19. Y la gran ciudad fue dividida entre partes y la ciudad de las naciones cayeron y la gran Babilonia vino a memoria delante de Dios para darle el cáliz del vino del ardor de su ira. Y toda, 20, y toda isla huyó y los montes no fueron hallados. Toda isla desaparecerá, hermano. Todo monte. La tierra será desfigurado. Kay allpa pacham kanqa diferente. Runapa, runapa huchanmanta. Amado hermano, hatun llaqtakunam chinkanqa. Machu machu llaqtakunam partisqa kanqa. Dividisqa kanqa Diospa piñakuyninwan. Maymanraq chaypi runa ustuykachanqa. Maymanraq runa escapanqa chaypi. Imataraq runa chaypi ruranqa. Chayraqmi iglesiakunaman juntanqa. Chayraqmi Diosta qayaykachakunqa. Chaypi maskanqa pastorkunata, predicaqkunata, predicaqkunaqa manañam chaypiñachu kanqa. Manañam chaypiñachu ñuqanchikqa Dios serviqkunaq kasun. Ñuqanchikqa taytanchikwanñam gozakuchkasunchik. A su nombre. Chaymi nirqa, gloria a Dios, aleluya. Amén. Chaymi nirqa Lopta, gloria a Dios, date prisa, porque nada puedo hacer mientras que tú estás aquí. Manam atiymanchu, manam castigayta atiymanchu. Sodoma Gomorramanta nira, escapay, lluqsiy kaymanta, porque mientras kaypi katikiq manam Diospa piñakuyninta kacharimuymanchu. Ñuqanchikmi kanchik bendición, mientras ñuqanchik katinchikqa manam Tayta Dios kacharimunqaraqchu piñakuyninta. Pusakuwaspanchikñam payqa kachaykamunqa. Wawqi paniy sayari. Amado hermano, nada brevechallapim predicaykamuyki. Kayqa hatun yachachikuymi. Apocalipsis libropim nin 3:10, por cuanto has guardado mi palabra de paciencia. Palabray waqaychasqaykimanta, kasukusqaykimantam ñuqapas waqaychasqayki, librasqayki. Amén. Kunan ya Diospa palabranta kasukuy, chaypaqmi uyarichkanki wawqi paniykuna. Vamos a orar. Padre mío, gracias. Precioso Jesús. Papacito lindo, palabraykitam willaykuni wawaykikunaman. Palabraykitam papay rimarini wawaykikunaman. Piñakuynikimantam taytay rimarini. Misericordioso Padre, gracias. Kaycha kanqa huk advertencia mana kasukuqkunapaq. Pero kasukuq wawaykita ya ruraykuwayku. Yanapaykuwayku taytay, chaypaqmi pusamuranki. Qammi huñuykamankiku papay kay urquman. Rimapayaykuwanaykikupaq. Taytay, tukuy formanpatam rimapayawachkankiku. Sumaq kuyakuywanraq qaqchasparaq. Taytay, yanapaykuwayku ya, gracias Espíritu Santo. Poderoso Jesús. Kayqa chiqapmi. Kayqa verdaderom. Piñakuynikiqa hamuchkanmi kay munduman. Taytay, mana kasukusqaykumanta, llapa runapa huchanmanta. Misericordioso Padre, gracias. Icha kachkan kay ukupi rebeldekuna, mana kasukuq, mana cambiay atiq. Amados hermanos, riesgopim kachkanki. Venga, corriykamuy, apurauchallaman, brevichallapi. Tal vez menos de 3 minutos. Ahí puede haber alguien. Kachkanmanchu pipas. Gloria a Dios, ichapas debilitakuchkanki. Sincero kay Tayta Dioswan. Si Taytanchik nichkasunki, qammi kachkanki rebelde, mana kasukuq. Espíritu Santo nichkasunki, qam qamtam rimapayachkayki. Pasaykamuy. Humillakuruy, hermano, perdonta mañakuruy. Taytanchikmi indignasqa kachkan, rabiasqa kachkan, piñasqa kachkan, mana kasukuq churinkunawan. Aún tanto tiempo cristiano kachkan mana kasukuq. Kachkanmanchu, corre. Pase adelante. No te cuesta nada. Gratuitamente. Kunanmi Tayta Dios ofrechkasunki. Kunanmi Tayta Dios nichkasunki. Kunantawan ya. Gloria a Dios. Pawaykamuway nispa. Anchuykamuway nispa. Pampachaykunanpaq. Venga Jesús. Manam ñuqachu qayayki wawqi paniy. Venga Cristo. Humíllate. Ruegakuy Tayta Diosta. Kay aychaymi niy. Kay sunquymi, kay ñawiymi, kay makiymi, kay chakiymi. Humillakuykuna Tayta Diosman. Manam runamanchu qunqurakuchkanki, hermano. Venga Jesús. Hamuy Tayta Diosman. Yapamanta compromisota Tayta Diosman ruray. Yapamanta humillakuy, yapamanta arrepientikuy. Yapamanta compromisota ruray papanchikwan. Mana kasukusqaykimanta, descuidakusqaykimanta. Kunan Taytanchik kuyapayasunki qawarispa. Misericordioso Padre, gracias. Precioso Jesús, gracias. Taytay, mayna hatunraq chay piñakuyniyki kanqa. Mayna waqayraq kanqa, mayna desesperacionraq kanqa. Ima punchawraq chay punchaw kanqa. Taytay, mayna lamentoraq kanqa. Pero kaqay wawaykikuna, papay, achuykamun, uyariykuy cada unopa mañakusqanta, cada unopa ruegakusqanta, cada unopa taytay mañakamusqanta yachaskiykuy. Perdónanos, Señor. Perdónanos, Jesús. Perdónanos, papá, lávalo, Jesús. Rimay, rimay, taytanchikwan, ruegakuy, hermano. Suplicakuy taytanchikta. Perdonta mañakuy mana kasukusqaykimanta, mana wanakusqaykimanta. Manaraq cambiayta atinkiraqchu. Ayunakuyta qallariy, ruegakuyta qallariy. Taytanchik milagro ruwananpaq. Padre mío, muchas gracias, Espíritu Santo. Taytay, llapallan wawaykipa mañakusqanta yuyariykuy chaskiykuy. Señor, perdona, Jesús. Espíritu Santo, gracias. Taytay, gracias. Palabraykimanta, mensajeykimanta. Nada brivillapi papay rimapayaykunchik wawaykikunata. Pero kay llakirachun cada unopa sunqunpi. Kayta yuyarispa wawaykikuna, papay, apurawman maskamusunaykipaq, apurawman preparakunanpaq, chuyanchakunanpaq, taytay, gracias. Makichaykita huqarispa, hermano, papanchikman graciasta quy. Papay, gracias, kunanmantaqa kasukusaqmi niy. Kunanmantaqa esfuerzakusaqmi. Kunanmantaqa risaqmi wasikiman. Manam faltakusaqchu. Amado hermano, compromisota papanchikwan ruray. Gloria a Dios, taytanchikmi yuyarichkasunki. Gloria a Dios, ama qunqaruychu rimasqaykita, prometikusqaykita. Cumpli, esfuerzakuy, hermano. Gloria a Dios, aleluya. Padre mío, gracias. Uyariykuy cada unota, papay. Muchas gracias. Taytay, qam yanapaykapuway cada unota. Bendeciykapuway, papay, cada unota. Yachaykachiy, entiendiykachiy aswan masta, Espíritu Santo. Gracias, papay. Agradecikamuykikum kay sumaq tarde kaykunata mañakuspa. Gracias, papay, kunanqa chaskiykullawaykuya. Qamman honra y glorias en el nombre de Jesús. Vamos a glorificar, amados hermanos, a nuestro Dios. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Santo es el Señor.